belai hamba kothong thune jano tei tibra hasili jot tolo kono sing tini Asrambari YTF block committee by Ruaijak sing kaisa football tournament knockout khalimani knockout football tournament ni ini final match nikha Asrambari versus sini Posim Champawar edisi Blaze mesin mo final match of Haimanjak phagya sini honorable deputy CM Sir Onimesh Deboma tei Haimanjak phagya sini EM Komol Sir tei Haimanjak phagya Nine Halal Asrambari MDC Borom Gonang Sir Ananto Deboma tei sini ro Haimanjak phagya sini Indian ni women ni under 19 ni goalkeeper sini Borom Gonang Jok Lokiti Riang bobo bai thangman manjak phaijak sing bono most welcome khayo bini para onek khasal jamsara border gana bini para sing bono ringkha bosono jora rekha o jora rima bagai bono haina hai paiplia hambai maya phoro sini MDC sini yamsa sang khaiman jang bagai tinini sin mo football ni match sungabono sini siklaro gobang ma thekjanai manirok bai borok kubul jagoi tongo mane sini khela dula thunani amdore borok chaloi tongkha turuk ingkai sung moni bisingtei sung abono kok kesana mo sunggo sini tipra hasteni joto siklarokno borok amti hai phekjana manirogo ta kubulyaoi thungrungni bisingtei thungoi kaham thungoi kubuni hasteo thangai kaham thungoi nijini career build khaidon abo hairok message linan mo sunggo ingkai tini khelani bisingo to kaisa dol kaplaingnai kaisa dol harinai abo to saimano aboni bising bono je harinai je jitinai bongni bising to kaham kai mililai tonglana nangthun abo to thunglage kaisa jitinai kaisa harinai angabono bong hone koina musunai especially engka angsini sikla amchaini sini tipra hasteni joto sikla rongno abo message namu sungo thungnung bisiti gadaldi amti khai manusitra phejana manirogo nokta gadaldi price ke bobo haingnai je tini thungnai rokni bisingo je kublai ba chennai rokni bising price engkai to sungnarokha tambai hindi sungtumo BC wise sung kisa misa collection kai sini YTF ni hoite sung organize khalemani sung first price engkai sung 8000 taka price inai 8000 engkai second runner engkai borok ngai 5000 engkai plus abon logi trophy tongo engkai man of the match thungnai borok tongo aborok debak joton tongo busu bodol ni bisingo tini amai final thungga bodol to sini Asrambari constituency andaro sini Basaibari sabjonan bisingo sini 23 Blaze committee tongo o Blaze committee ni jotto angkoni committee ni borokno thungka ajagani team rika engka aboni bisingo kaplai engoi final match thungnani kasaruk kha tabuk sote sini tiar tabuk thungoi tongo sini Asrambari bai sini Posim Champawar Blaze